Hi, welcome. It's Hanifa YouTube channel here. Achinyamata ambiri ndi anthu omwe soopsa ngati mmene azibambo ena amakhalira. Komatu ndikufunika kuti mwamuna akamakula adzakhala woopserako mu zochita zake popeza kukhala munthu woopedwa ndi kupatsidwa ulemu zimayenderana. Dziko limatinamiza kuti ndikuyenera kukhala anthu odzichepetsa komanso ofasa kuti tichitire ena ubwino mu zinthu zina zambiri. Ndipo munthu amene akuoneka ngati ndi woopsa limamutenga ngati ndi wosokoneza. Komatu choona chenicheni ndi chakuti mwamuna aliyense amafuna kukhala woopedwa osati munthu omangotoledwa ayi. Amuna amasilira amuna anzawo omwe akamayenda amakhala ali ndi kudzikhulupirira komanso ooneka amphamvu. Kanthawi kena ndi zofunikira kukhala munthu wamtendere komanso ofasa. Ndipo ambiri amene amadzitcha kuti ndi ofasa sali ngati mmene aeni ake amanenera. Iwowa ndi ofasa chifukwa chakuti akuyenera kukhala ofasa basi poti mphamvu alibe, koma kungopatsidwa mphamvu angakhale anthu ovuta kwambiri. Pa ichi kukhala wofasa ndi chinthu china, ndipo kukhala woopsa mpaka dali pano sikuti ndikutha kumenya ndewu kapena kunyamula zisulo ku gym ayi. Lero ndikupasilani zinthu zomwe zimampanga mwamuna kapena munthu kukhala woopsa kwa anthu ena. Khalani pomwepo ndipo musatalikire. Chinthu choyamba ndikutha kuyankhula zomwe ukuganiza motsapsatira. Munthu yemwe amatha kuyankhula mwamvemvemve maganizo ake amakhala woopsa kwambiri kwa anthu ena amene akuganiza olimbana naye. Chitsanzo chodziwika bwino mdziko muno ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Saulos Chilima. Atatuluka mchipani cha Democratic Progressive Party DPP, anthu ambiri mdziko muno ankamuphwekesa kuti sangakhalenso wofunikira pandale popeza chipanicho ndi chomwe chinamupangitsa kuti anthu amudziwe mdziko muno, koma chiti kuti anali wosadziwika kwambiri kwa anthu pa nthawiyo yomwe ankagwira ntchito ngati wamkulu wa kampani ya Airtel Malawi. Komatu Saulos Chilima anazizwitsa anthu atayamba misonkhano yokopa anthu mchaka cha 2018 ndi mchaka cha 2019 poti anthu ankadzadzako. Kupatula kudzadzako, iyeyu Saulos Chilima amayankhulako za nzeru zomwe pa nthawiyo zimaoneka kuti ndi zofanana ndi zomwe anthu akumana nazo, ndipo mavuto omwe anthu amakumana nawowa amaperekapo mayankho ake. Izi zinazizimusa mchipani cha Democratic Progressive Party DPP chomwe chinayamba kumusemera zinyawo zambiri. Kudabwitsaku kunafikanso kuchipani cha Malawi Congress Party MCP chomwe adindo ake amapita pa misonkhano yawo yokopa anthu ndikumanena kuti adzavotera Saulos Chilima pa masankho a mchaka cha 2019 kamba kakuti naye ndi wolephera popeza anali kuboma la Democratic Progressive Party DPP. Kumeneko ndi kuopsa kwa munthu kudzera mu zoyankhula zake. Kuwonjezerapo atachita mgwirizano ndi chipani cha MCP, mtsogoleri wawo Lazarus Chakwera ankagwiritsa ntchito mfundo zachuma za Saulos Chilima pokopa anthu popeza zawo za chipanichi sizimaphula kanthu. Izi zikuonesa kuti mchaka cha 2018-2019 muja ankamuda Saulos Chilima ndi mfundo zake popeza anali chiopsezo kwa iwowa kuti sapambana masankho. Kotero kudziwa kuyankhula zomwe ukuganiza mu nthawi yake ndi kwabwino, ndipo kumakupanga kukhala munthu woopsa kwambiri kwa anthu ena omwe amakuphwekesa. Chinthu chachiwiri chomwe chimapangisa munthu kapena kuti mwamuna kukhala woopsa ndi influence. Influence imakuthandiza kuchita zomwe ukufuna ndi kupeza zosatira zomwe unakonzekera, ndipo imatanthauza kuti ukhoza kuuza anthu ena kuti akuchitire zinthu zomwe ukufuna kuti zitheke posaonekera. Influence sikuti ndi mphamvu zakuthupi ayi, koma ndikufunikira kwa iweyo munthu komwe kumapangisa anthu kuti afune asafune achite chomwe iweyo walamula kuchitacho. Anthu ogwira ntchito mboma ambiri komanso nyumba zosindikiza komanso kuwulutsa mawu mdziko muno
zili ndi mphamvu zimenezi tikuzitcha kuti influences. Chitsanzo cha boma ndi pamene apolisi wapamsewu wapeza munthu wandale kuti ndi wolakwa, monga mmene pamsewu pamayenera kukhalira. Komatu wandale uja potengera mphamvu zake kapena zomwe abale ake ali nazo amanyatsidwa, ndipo amakalamula kuti wapolisi uja achotsedwe pamsewu ndi kukhala wapolisi wamba, komanso kusamusidwa ku mzinda ndi kupititsidwa ku mudzi kwambiri monga kumakanjira, Chitipa ndi kwina. Nazo nyumba zowulutsa mawu zimakhala ndi mphamvu zimenezi pothandizira kusintha zinthu mdziko, monga kuchotsedwa kwa unduna kwa Eisenhower Mkaka kunabwera kamba kakuti anthu anali akubangula kudzera ku media kuti awachotse popeza iwowa anali akukhuzidwa ndi kulandira galimoto kuchoka kwa Azonith Satar. Chitsanzo china ndi kumasulidwa popanda mlandu kuchoka ku polisi kwa Amartha Chidzuma. Pamene zinangomveka kuti iwowa amangidwa, nyumba zowulutsa komanso kutsindikiza mawu mdziko muno zinali kalikiliki kudzudzula mwa mmene boma la dziko lino linawamangira, ndipo kumbali ina izi zinakakamiza Lazarus Chakwera kuti alamule kuti amasulumani chinthu china ndi zionesero zosakondwa ndi momwe masankho a mchaka cha 2019 anayendera. Mawayilesi ndi newspaper za mdziko lino zinali kalikiliki ndi kuwuza anthu mdziko muno zomwe zikuchitika mu zioneserozo zomwe ankasogolera ndi a Timothy Ntambo. Ndipo munjira ina mmene kunavutira zinapangisa majaji kugamula kuti masankho achitikenso. Anthu ogwira ntchito mboma komanso nyumba zowulutsira ndi kusindikiza mawu mdziko muno zili ndi mphamvu ija mchingerezi imachitwa kuti influence, yopanga anthu kukhulupirira zinthu zomwe mwina ndi zabodza. Zikhozanso kupangisa anthu kukuda popanda anthu okudawo kuzifunsa kuti akuchitira zimenezo kamba kachani. Chinthu chachitatu ndi kukhala wosaonekera pochita zinthu. Masiku ano anthu ambiri amakonda kuonesa moyo wawo pa masamba a mchezo. Izi ndi monga ntchito yomwe ali nayo, nyumba yomwe agula, ana awo, zakudya zomwe iwowa akuzipeza komanso zovala zomwe ali nazo. Kuyipa kwakuchita izi ndi kwakuti anthu ena omwe samakufunira zabwino akhoza kugwiritsa ntchito momwe akufunira pa zomwe apeza kuchoka kwa iwe. Anthuwa amathanso kukupereka kapena kukupanga blackmail potengera ndi zomwe amaona pa masamba a mchezo. Palingani ina yongopeka chabe yomwe wakuba wina anafunsidwa ndi apolisi kunena kuti ndi chifukwa chani anapita kukaba ku nyumba ya anthu ena ochita bwino. Wakuba uja poyankha ananena kuti kuyambira amayi, abambo pamodzi ndi ana mnyumbayi anayika pa masamba awo amchezo kunena kuti kwa sabata ziwiri akhala ali ku nyanja komwe akunjoya onse limodzi ngati banja. Wakubayo akuti apanadziwa kuti kwa sabata ziwiri ku nyumba ku banja limeneli kukhala kupanda anthu aliyense ndipo akhonza kukaba mofulu. Twitter, Google komanso Facebook zimagwiritsidwa ntchito chilichonse chomwe chimadziwa cha munthu, ndipo zikamatumiza mauthenga ndi malonda ma adverts pa ma account athu ndikamba ka zimene tinaziwuza zinthuzi kuti timakonda. Ngati munthu sakudziwika ndipo ali ndi kuthekera kuchita zinthu zazikulu, akhoza kupikisana kuchita chinthu chija ndi aliyense amene amadzimva kuti ndi wakutha komanso sakudziwa kuti pali ena omwe amatha kuposa iyeyo. Izi zimachitika popeza wosadziwika uja amapanga zinthu mofasa ndi mwamzero, kenako amazango wadzidzimusa ankhalakale aja pobwera ndi zotsatira zabwino. Pa nthawi yomwe Amalawi tinali tikulimbana ndi Azamia Kalem kuti anachita katangale pogula zakudya za apolisi zotchedwa ma food rations, komanso kupereka 150 million kwacha ku account ya chipani cha DPP yomwe osayenera wake anali apita Mutharika. Azonith Satar anatizizimusa pobweretsa boma ndi zakudya, ndipo m'malo modzigulitsa pa mtengo wa 7,200 kwacha pa tini imodzi, iyeyu
amagulisa kuboma la dziko lino pa mtengo wa 21,575 kwacha dini imodzi. Chinthu chomaliza choyenera kuchita kuti munthu akhale woopsa komanso woopedwa ndi kuchita chothekera kusintha mmene anthu amakuonera ndi kukuganizira, perception mchingerezi. Ndi bwino pena kuoneka munthu wopanda mphamvu kapena wosatha zinthu, koma mphamvuzo kapena luso lochitira zinthuzo uli nalo. Munthu kuoneka wophweka kapena wopanda mphamvu kumapangisa anthu okuzonda kukodwa m'makhwekhwe omwatchera ndi kupanga ziganizo zopepera pa iwe. Kuoneka wophweka kumeneku kukhoza kuthandiza munthu yemwe akudzichepesayo kuwerenga mmene zinthu zilili pamalo ndi kuchita chiganizo chodzidzimutsa aliyense, koma chokomera wophwekayo. Chinthu china chofunika pakusintha maganizidwe a anthu pa iwe ndi kugwiritsa ntchito maonekedwe ako ochita malonda. Ngati ukufuna kupeza ntchito kapena contract pa malonda ndipo ulibe mwayiso wina, ndi bwino kuzoonesa wochilimika komanso wooneka kuti uli ndi anthu ena akufuna ntchito zako. Munthu usaoneka wopanda chochita popeza kutero udzapangisa kupeza contract yotsika mtengo. Dzakhaleni pomwepo tsiku lina pamene ndizabwereso ndi nkhani zina zophunzitsa. Kwa lero tisiyirane pomwepa.